Webare munonga omureebi wa Tayari West TV, ndi Akankwasa Ian, ahi nkugambira ahi zaaza kubeera shaaha ishatu naaba naatandikire kutambura omu polling station zitari zimwe na zimwe. Naatambura kuruga aha polling station eya Kamukuzi ahi nkugambira ebi nyemereire aha polling station eya Omukiyanja hanu omu rurembo rwa Mbarara. Egyo yoona ni Mbarara City North Division ei mbayo nintamburamu okureeba oku akaruuru karabaase kuba nikatambura. Akaruuru aka aka Mbarara City North Division ketsimbirweho abantu barikwingana bashatu harimu Mugume Benon, harimu Gumisiriza Kyabwisho, yes harimu na Mukasa Kamwebaze. Abo nibo bantu abetsimbireho kandi ahu turikureeba Mugume Benon niwe aine furaaga egi eya NRM. Ahi natamburira omu polling station ezi, akaruuru kabaire nikoreka omu maisho ngu kabaire nikagyenda gye ahakuba abantu baaba bahikireho Polling boxes baaba batandikire kuzigura na muno muno nka aha ya Kamukuzi polling boxes baaba bazigwire kwonka aha polling station eya omu Kiyanja polling boxes tibakazigwire. Yes abantu bariho, ab'ebyokwerinda bariho, ebyokwerinda actually biriho omu maani kugira ngu akaruuru kabaase kuba nikatambura gye kwonka nitureeba tibakabaasize kuba nibatandika kuteera akaruuru. Naaza kukworeka polling turning up ninga shi endeebekaho y'abantu. Endeebekaho y'abantu teri nyingi nk'oku kyakubaire nikiteekateekwa. Waaza kureeba nka polling station eya Kamukuzi abantu baaba bakiri bakye munonga. N'okuza kwigura bokisi ezo ezo baaba nibabanza baagamba abantu ikumi ngu baabura. Ahakuba nibagira ngu baaza kwigura obubokisi abantu ikumi bashemereire kuba nibaba bariho bakareeba oku obubokisi baabwigura kwonka abantu ikumi baaba nibabura. Tikireebeka kikukyerereza obuheereza bw'okutandika okuteera akaruuru na muno muno aha polling station egyo ahi twareeba abantu bari bakye munonga waaza kugikompeeringaho kandi na na ey'aha omu Kiyanja. Omu Kiyanja aha abantu nangwa bo baareebekaho kwonka process tekatandikire. Ninteekateeka nituza kuguma nitukworeka byona ebirikufa omu polling station zitari zimwe na zimwe okusinga omu rurembo rwa Mbarara na na okwetoroora eihanga ryona. Eki oraakore n'okureeba ngu waayekuumira aha Tayari West. Ndi Akankwasa Ian hanu omuri Mbarara.